atas segala nikmat kepada kita semua, sehingga pada malam yang kedua ini, malam tarwih yang kedua ini, kita diberikan kesehatan dan kesempatan hadir di masjid kita yang insya Allah penuh mubarakah ini. Bersalawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke muka bumi ini sebagai rahmatan lil alamin, uswatun hasanah, akkacuereng madeceng. Jamaah tarwih yang berbahagia, yang pertama, farellu wita yumungkang ero judulna ceramah. Wenni riolo malam pertama kebetulan saya di Soppeng. Enak-enak cerita-cerita dengan pengurus masjid, tiba-tiba diserang oleh sekelompok anak sekolah. Oh, ternyata mau ditandatangani itu bukunya. Ada yang diantar sama mamanya, bapaknya, omnya, ada yang datang sendiri. Tidak mau kalau bukan penceramah. Katanya dikasih tahu ka guruku. Ya, jadi itu anak-anak, Pak. Nengkalinga adanna gurunna, nea adanna tomatoanna. Saya bilang, "Bisa, Nak, bisa. Ini kebetulan ada anak saya juga yang tugas di sana, saya kasih." Bilang, "Ini saja tanda tangani. Yang dua ini. Jadi yang perempuan sini, yang laki." Diburu lagi judulnya. Apa judulnya? Betul-betul administrasi pendidikan kita, guru kita sekarang itu mantap. Harus ada buktinya yang memotivasi anak-anak kita lo masigi. Iyaro biasa makkeda gurutta kue, Doktor Kiai Haji Anwar Sadat, tatiwi manemmi anak tattaro marukka, ya ku tannia to ambo'na marukka atau indo'na. Jamaah tarwih yang berbahagia, tolong dicatat anak-anakku yang punya amalia Ramadan. Sebagai ayat pertama yang akan, ya, melo palettu ke cedde okkoe, iyanaritu rimakkedanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu kaffah." Ya, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Ayat 208 dari Al-Quran Suratul Baqarah. Bettuanna kira-kira, hei sininna to mateppe'e, tamaki selleng secara keseluruhan. Ya, jadi anak-anakku yang punya amalia Ramadan, biar gurunya kalau ada hadir tarwih di sini bisa tanda tangani. Tapi aja tarengi ya ko de gaga mattarawe. Pak tatiwirengamme baja nataneki tu judulna. Makkeda aga judulna? Makkeda nasuroki tama selleng. He, macairi na iya natu nacairi. Ya, anak-anakku semua, jadi itulah sebagai judul. Nasaba magai, saya kira seandainya sessoni ku masijitta makkuehe. Tapi saya kira menurukki narekko de nati mappakkue sesso, artinya namega sesso. Nasaba miliaran iye ongkoso'na masijitta, pakanjakiwi pengurusu'e, panitia pakanjaki masijitta dengan masuk bare tertarikki, apa mega mappolo taunni, mega protesi makkeda, "Maga je masiji bela bati makkuemiro?" Ittana siagani pulona tau. Iya ku purani matu ipakanjaki makkeda makurang mupa, ai, adami tu bawang. Napojimi ma protesi, nappa de pale namelo jokka namu pura ipakanjaki. Iya. Jamaah tarawih yang berbahagia. Iyanaro ala cedde usaha makkeda judulna, ero aya e denre, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Tamaki selleng secara keseluruhan tau mateppe'e. Magai nasaba idi to mateppe'e, de'na kumi masiji'e. Jadi selleppi ku masiji'e, sellekki ku galungnge, pakkato siaji selletta, iyaro wita ku mabelae. Sellemma ku masiji'e, magala mattarawe, bakka magala massempajang sunna seratu. Tapi ko lokki galungnge, nabingkung, naesa si petaunna tauwe. Nallupai si sellenna. Iya. Sellekki ku pasae. Megaki tu mabbalu, Bapak Ibu, tajagai amala'ta. Amma maruttung-ruttungngi. Iya, amala'ta gara-gara balu-balu cedde. Na de'na tamalempu mabbalu. Ya, makkeda anre gurutta, biasa engkalinga ceramana makkeda, ku mabbalu gollaki, ya ku tenne di molai, aja tapastikangngi silitere. Makkeda siaga ye, silitere ga ye, silitere. Pada de nisseng silitere tong, pada hadengenna. Jadi akkeda bawani, nasa sidoko. Ya, sai dokoi. Jadi, sinna to malebbikke hadere. Ya. Sellekki ku bali bolata. Ai, iya maladde, Pak. Ya, iya maladde. Ada ayat sicoco'i fego'e massempajakki, sempajangnge. Ya, yaitu Suratul Imran 112. Ya. Jadi, sicoco' iya aga wase sicoco', nasaba ku massempajangngi, ya, ri makkedanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Duribat alaihimus zillatu aina ma suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas." Ya, jadi matunai tauwe tumennan tegi-tegi monro sangadinna, sangadinna makanja'i hubunganna pole ku Puang Allah Ta'ala, nennia makanja'i hubunganna ku padanna rupa tau. Magi makkeda sicoco' ku massempajangngi, massempajangngi sampe bere selleng, massempajangngi sebelumna bere selleng, ku maneng Puang Allah Ta'ala menre hubungangnge ku Puang Allah Ta'ala. Mabbere sellekki, lao kiri, lao kanan, lao kiri, hubungatta ku padatta rupa tau. Jadi memang wajib iyaro dua hubungan. Ah, kuni monroe. Makkeda anre gurutta, aku mabbere sellekki lao kanan, bettuanna, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Assalamualaikum warahmatullah," lao kanan, salama manenni naseng tauwe, salama manengngi tauwe mappammula seddi sebelah kanatta, lettu wirinna langi'e kanan. Ku mabbere sellekki lo kiri, salama manenni saji selletta lettu wirinna langi'e lo kiri. Iya. Tapi makkutongeng muagaro, de toga nasisala atitta. Ya, makke caritana, engka tau sibombe. Iyaro tau sibombe e, marajing maneng lo massempajang. Ya, tania makkunrai, burane kapang, pa iya de tu poji mujau-jau makkunrai, nasaba iyatu makkunrai tu lampunggunna rumah tangga. De amma nanasu subuh. Ya, de nafotoki manre subuh. Ya, iyaro to sibombe e dua, ti fole monri maneng. Afa ku fole kiri atau fole kanan, majari ita ya ku mattekke lo kiri, aku fole kiri, majari ita ku mattekke lo kanan. Jadi fole monri maneng kue, bawanna masiji. Naita iyaro si anunna. Sibombena. Tegi monro, ya ku kiriwi sibombena, kanangngi alena. Ya, denna sideppe. Jadi loi mabbere selleng, iyaro na monro lotangnge, mabbere sellengngi lo kanang. Nengngerangngi makkeda, "Ih, engka iyaro bombeku ku kanang." Na makkeda gurutta, "Ya ku mabbere sellengki lo kanang, salama manenni tu tauwe ku kanatta." Terus makkeda, "De nabbere selleng lo kanang. Mabbere selleng lo kiriwi." Engka aga kejadian? Apa naccepa salama iro onna bombena. Aga kejadian? Terpaksa, de nassa sempajanna. Apa de nabbere selleng lo kanang. Sandenna lo kiri made, assamui. Ya, nasaba sunnami tu bere selleng lo kirie. Yang fardu, yang rukun lo kanang. Ya, yang kanan. Pentingna itu pada sellengnge, Pak. Iyanatu biasa napatteppuang anak-anak sikolata, gurunna mato pagguru makkeda, aga ibaca ko laleng sempajang? Narekko de ibacai, de nessa sempajatta. Narekko ibacai, masolani sempajatta. Biasa ki tu herang, agero, bere selleng. Ya. Mabbere selleng ni, pura mabbere selleng, pajani massempajang, masolani sempajatta. Tapi ku de naibaca, de nessa sempajatta. Tamai rokong. Iyanaro natama rokong, nasaba makkero na, iyanaro na rahasiana makkeda, yaku mabbere selleng na lo kanang, ifassalama manenni toi lo ku kanatta, fassalama manenni toi lo kiritta ku mabbere selleng seki lo kiri. To malebbikeng ke hadere. Ya, jadi aja tapandang enteng bere selleng. Ya, tasabarkangngi, siruntuki, "Assalamualaikum." Minimal. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Minimal. Sifassalamaki asenna. De yakkeda, "Halo, ces." Ya, wedding mato, tapi masaro lebbi naku bere selleng pada tak selleng. To malebbikeng ke hadere. Ya, aga iyaro na makkeda sellekki galutta, sellekki ku dare'ta. De tiesa palla'na tauwe. Selleng tokki aku bali bolata. Aga naseng pappatike'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mohon maaf. Pak, biasa ka maccarama. Biasa iyaro de naiwaka ada jamaah sesa. Makkeda, "Ka mage ero?" Makkeda, "Ai, mane onna Ustaz. Ero caramata alena nakenna." Oh, alena mitu pakenna alena. Fa haddese'na mi Nabitta ubaca. Tannia alena upakennai. Aga haddese'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda, "La yahillu muslimin ayyahjura musliman fauqa salasin." De nahallala sellengnge siabboko-bokoreng lebbi pole tellung esso. De nahallala, bahasana halusu'na ku de nahallala mage, Pak. Ku de nahallala berarti harangi. De nawedding liwat tellung esso. Ya, pada koressi naleta, makkeda lebbi tellung esso, engkana ga sitaung. Ya, makkekkuangnge labirna uleng Ramalang itu. Insya Allah, damai kalau engka memang bombeta. Iya. Aga nasambungenna hadis, "Faman hajara fauqa salasin famata dakhalan nar." Nigi-nigi naseng Nabitta sibombe lebbi tellung essoe, narekko matei dakhalan nar, naraka paccallang natamai. Mudah-mudahan nalinrungiki idi maneng sitomatoakku nennia silessurekku maneng ke Sibelawa dan sekitarnya. Napattamaki, napasibale, napattamaki suruga pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba aga naseng Nabitta makkeda, magampang ma, iya tega yolo ku kasi bombe, iyaro naseng paling marioloe melo addampeng, iyanatu paling makanja. Jadi, tasiaddampeng-dampengeng ku uleng Ramalang nasaba allabo-labongenna Puang Allah Ta'ala ku ulengnge, iyanaritu narante manengngi bali marajata, iyanatu setangnge, natutu'i pintunna naraka. Iya, natabukkai pintunna suruga. Idi tomani kuciaki, tamaiwi masukna dengan mekkibbu deceng siaga egana ye uleng malebbi'e, uleng Ramadan. Saya kira sikunaro wappalettu kole ri maneng, mamuare engke mabbarakka ri seseta, lebbi-lebbi pakolena tu mabbicara. Akhirul kalam. Billahi taufiqi was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.